nang chumjang ro kerja Kerei. reject tong Kerei. Paling pergi. norok chuki kerei ri kerei mat thumani busuk bosorong khana Karena bayi. busuk bosorong khana Bapak salah sulang kena. 5-6 bosorong khana ke norok no phuno gano borok ni nok bong nogo sudu obosimin ri yang je ozga dang ri wa khaisi jak yang phunu phaji kisa na chumjang nai tongo na chuki tongo obo ekdom patla sao sagwari tui mani 200-300 jat au bazaro phalmani 100-150 jat obo haisimin kangsa chumjak nai yang o je tongmani asuk bai asuk jora tei nogo borok ni ri yango je tongmani yango yang phunu phaisi di yango na chuki tongo na ri tongo yango phunu gan norno gunda kobong obo asuk no engke yango phunu gan norno pura sap yang phunu sidi bong nok kisa bong phunu sidi engke bong nog anti bong kisa phunu sin ongkha borok songsa mani yango bol kisa tongo noro ase kusangma somoyo bahike thu tamon sum bojaga boi thu na basamangda ai hor tongmangda ai bahike thu Har tong pulma tong wa tu pulka ba ko hakin mat lagi tekan. boro thu Ko hawa mat te. haw tam bo Ko bisin sada lo hanyu. Ko zatai rong ma bo. satai bo bisna sadol obo da bisna sadol obosuk bo ga khenor nurtai sumjana screen ke tam sum Semua tekan ha tong wa bo no bo. Gang ang sumu jong yu. Hakin mat tong. apa talasa obo hanya ambo abo bai ba kesang makas katian ablasa Kati ya tam mak hanyu sile. norong phone number to tong phone dok te Ang phone kru. phone keren na anero koekta chumjaknai rohorjak tongo saronji dohormani bisramganj laltilani boro hormani chumjaknai koekta tongmani tei saite tongkho obono bono phunugano bo je hamjakmani abo kalang thangana ke tikaisa blanket tubjak tongo borokno kalangna hne ti phaimani tei bong nok bo norokno phunuka ang boni jibon naikhe norokno bo phunuka engko bo norok engko bom hamjak kisa chumui nasidi abo naimen pore engkangke norokno je bo hamjakmani bo naithokjakmani obon kalang thangsin obda nasina na onyana na obongen na kob nasine chaite tongmani bisingo bobo naithokjak kangka bo narak sine engke tikese tongo under blanket tongmani abo no borokno riklang thangsin ke borokno jodi no chubana musung tongkha je kono ti khepana chubana musung khangke borokni phone kre ani number an call khlai di ani google pay number plus phone number 600903635 ang taise sapirano belai dojakman baginoro pono je kuno chubana musongkhe rang pha nongtheng je sapana mani pha nongtheng borokni phone krini bagai ang bai contact khlai di ani phone number tai google pay number 600903635 obon ani number tai phone number google pay number bo o number no joto kisu noro ang bai khe kringi man ge tikese mungko blanket tongmani ang obon norokno ri phunuksin o bisingo tongmani engke ang tasing saka sar ronjit rohormani abo bisramganj laltilani norok abo bisingo chumani engke boro hormani o sakao je blanket nukmani engke bo amokhe khumulungni sar bgs sar captain sar somor boro khorta mili ani je ri bagdi ni ri klangmani abo payakhu abo kha bini bagai engka norokno rohna rokno kun kok thaisik sandam chung Sananda ham bangi mal lagi ka. Kanya masuk ya tong masuk pakai bawa kaham nang kabawa hamu sih tebe pasam putih rok nok gisti rok. Tebe pasal hamu tong nang bagias tong tat. besabati hamu tongtheng engke nukongko kong hamu tongtheng tebe sasateng norokno roman chai tai char dabal borong nukongo ajimani lama phaiteng apti rok sakatana belaikena hambai tin bagasing lasine jotonon hambai